Natangan nuané. Nah, uling di pawecanan dané suku. Ida Sang Praja Hyang Mahapurana. Yo. Luir wangsu patra tumpeng watu remat kepada. Suara bikin Betara Tanjung Belung di Banten. Yén buat kawibawan dané Gusti sing ada sami pada. Luir Wisnu Atmaka jana jana ulang akan pedang. Sajak Ida Betara Wisnu duk mai ka jagat nyubat sanan. Laki terakan ulun kita matur. Tiang parekan Palungguh Gusti. Ayo mangdo. Anget kali lampakan. Aduh. Duh. Duh, kapan titiang purun doh minakadi sumanggan Palungguh Gusti. Uduh terakan kita matur. Ayo anunaning pariyatna, anget lampakan. Duh kapan titiang purun tuna supeksa. Ini tadi pemadang. Yan tuni mangkan lah pada kawingking kita matur, Bapak. Orian taman ngiring nganake buku gelah. Yang wantah saya. Mamarga, mamarga. Bapak, ya kita. Punika wénten sungsut ring pangayun. Ketelan titiang pawecana, Gusti. Tiang parekaken pamit. Luir satepung pinariyuta tan salah, tenda sami rayatna. Oh, atepung amekepan sing ada salah. Kuat penatan. Mapan satanika menawi tanda pangan. Natan surut-surut angertiaken punang jagat raya. Nah, sotaning swadarmaning naki mamateh dadi tanda. Kénkén patutné? Setata ditya kala bakal ngertiang jagat masetanda. Jiwa premana pinaka toh lamakané kasidan ikanang jagat. Diastun nyak gedé bakal anggon mélani. Dan kang yang kaya mangkin, ana magawe suka nanang jatin ulun bang. Yo, masih nyengrangan anak ya, indik mati. Ada luwe atena sendiri, ya, perang sino. Wih, Rabi sané mapesén sira I Gusti Ayu Brangsina. Luwih kakayuan ira Hyang Saraswati maplemakan marlikanang jagat raya. Sing ada samén pada buat kayuan. Muang paman. Inggih. Kaya mangké sampun angrempini. Apa buin buka jani to? Radén dané suba ané madan buka. Ah, ndak. Iya. Bobot ida nunda. Kok awin yang pekayun paling tios sing ida. Kewala urung kasih tanah mukti, kunang kasubat. Aduh, aduh, aduh. Konén adi rasa nyeneng makelo ban muktiang tresna asih. Sing makelo ban muktiang tresna asih. Mapan anu satnyanira Sri Narendra. Ingulun dinuta lamakane makuti sirup Bima Suci paralikanang patung. Ni dadi ada lantas pekayun Ida Dalem di Geger. Pang prasida dane makuta bekas. Ida Prabu di Pasuruan, ne mabalap Bima Cili. Ne anggen dane pekayun. Mawen ganjenek alunguh, ganjenek atiku pikayun. Wan Sang Sura mrika yanya ring semada madya bilangan kang parang. Kéngkén nang dadi ksatria mau utama. Bener. Mati utama idup rahayu disingsung ke pertajan kabeh. Sing bakal jejeh, bakal ngelang tanah tengkaran. Niat ke getih ke, mati ke maseng, yén suba anggo madidih patut, yén suba anggo ngelangin tanah pelekaran. Dah takut itu. Mah bener, Paman. Mangke ayo mapanjang abang rasa. Nggih. Sajan ulun bebraya bareng lawan anten kuat. Ya. Ya, nenani ada yen pekayun anake buka gelah. Wah, prasida ketemu. Sedoyen bakal mangkat ke Pasuruan. Ya. Wah, ketemu itu kelawane rame itu. Nah, yang terima kasih nak ketemu. Bayang titiang ini. Sampun, kadi sampun itu ngiring mangkin ketalang. Ya. Nah. Sampunang mara rikanang tama. Nggih. Artiang kahayuan. Wéh, apa kowe misi tamak Déwa Ratu ngelangan. Tanu majajar-jajar kadi tuayang. Awas gegano. Keliran dira. Itu kaluwih tamak Déwa Ratu. Inggih, sampun kalian. Ngiring kampung. Lén. Asal suba anak istri jeg ngrumahan, wah soroh sekar, sekar. Soroh ati. Soroh ketaman. Iya, Ina. Kalian apa beda kanan soroh?